mayat met lang ay kuan a, sakangan kaysa angsog ken bayuot ba? Uh-oh. Ana, madi ka makasao, Manong? Sige a, maminsan pay. Di makapagpigil kaniam, kuna alagaruday. Kagawiden, Manong Bayuot. Uh-oh. Ang ganyan, data ni Bayuot na, Manong. Sa bayo, ah. Halina at magsaya, dahil ang Baakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidiyan na si Baakat Andres. Di masisida mo man, eh. Kinalain ko mga kastoy. Ya. Samat init ay. Ay. Damo gayam kalawang natin, ano sa matitano kami tugi di sida. Ay. Kitkitan sa di batilog ko. Yaw. Takan nyo nga mabilag. Oh, ay, alright. Mas man si Damin. Kainit naman, Gunyang. Saan tayo makikikain ni Tring? Diyan, kung sinong malabasan natin diyan na ano, palanitan. Uy, si Andres yun, ah, Tring. Tingnan mo, ah. Ang daming pagbibiladan dito pa sa bukid. Ang lakas ng tama niya, kasla met talon. Hoy, huwag mong ginaganyan yung manong ko. Manong? Ano pa yung manong mo ni Andres? Manong ko yan, di mo ba alam? Ha? Ano pa yung madi kayo agkarkarupa? Eh. Sika, dakkel ngiwat na. Isu na ka, madi dakkel, nadaldal lang launay. Ne, kumaro kan sagon niya. Damot lang pag pinagkatarabitab mo na. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Ay, Manang, pigsa tama ma. Naglawaan di balay, ito'y kapay ti nga taltalon. Pakialam mo. Trip ko, pigilam. Pa-trip ka na. Apay, yung ako niyo, tay. Awan, agpagnapagna kami lang atin eh, bago ko na best friend. Des, ba't anong gagawin mo dyan sa mga dahon? Papakain ko sa kambing. Bakit? Apay, kanen ti kalding ata? Di ba ko tao ti mangmangan ita? Ammoyo met la gayam, kagdamag kayo pay laeng. Oh no! Kayo gawiden. Baka ngumisit kayo pay. Kuray ngumisit kami, Manong. Napintas kami latta. Diba? Supay ah. Ata ti napintas nga imbagam, Mitreng. Kaya sa awan, nagalasak ta nangisitak. Sikanto pay, sakto pay mapimpintasan kaniam. So, Nangansag ka ah. Makaisbukanto pay no mabartek ka. Kaasi kami lang ni Manang na mangimpumpunas ti kabigatan na. Isabana tuyan, istorya na pay lang, kababain ken ni Gunyang. Iyablat ko kaniam ti bulong ti abak ay. Agpaysumet. Totoo ba yun, Mitreng? Oo. Umiihi siya sa higaan niya? Totoo yun. Sus, laklakayan nga duoy. Ulitin niyo lang yung bagayaw. Sino ti duoy? Kininayo, uray babae kayo, talaga patulang kayo. Sika, mangirunumeng ka, ha? Nia la ti istoryam kaniana, damdama, namati ata. Oh, no! Katawa ka, ha? Talagang ipasungalngal ko kaniam ati, si Bubo nga, eh. Aramidek nga ngiwat ti nunga ta ngiwat mo, le. Maruam ka, eh. Awan na nga rin si daenan. Pagpupudotannak pay lang, awan na nga maitultulong mo di balayan, pagnaka nga pagna. No magmagna ka, magkasla ka la sakang. Maymayat met lang ay kuan a, sakangan kaysa angsog ken bayuot ba? Uh-oh. Ana, madi ka makasao, Manong? Sige ah, maminsan pay. Di makapagpigil kaniam, kuna alagaruday. Kagawiden, Manong Bayuot. Uh-oh. Ang ganyan! Data ni bayot na manong! Sa bayo, ah. Bartek, ang ganyan! Sa bayo. Sa bayo, Andres. Sa bayo. Naperdian ti bangkon. Patasen yo pay agsubli toy. Ikay suna nga sidaan. Nagadu pagtripan yo, siak pay. Pinulotko la ti katugaw, naperden. Gagi, napagod ako, Gunyang. Supay, ah. Uray ak nga agal-al. Bilis tumakbo ni Manong Andres, no? Supay, ah. Angseg pala yung saron niya, no? Oo, angseg. Pangsaronko to no sumarunon. Sige, saronem. Kasabada diay. Nagadu pagtripanda, siak pay. Ni, nawaran. Sino nangwarat toy? Uh-oh. Ala, kababain mati tugaw, naperdi tuloyen. Ayon, mabalin pay. Mantana man kinibaket ko toy. Nalamog-lamogen. Bigat pay laeng. Apay bladen da taon. Ay, nagmayat na tatay ti urnos na. Nagmayat la ti pwesto na tatay. Kasla piano. Tatla, kasla organ nga bitukan. Mariusip. Ngayon nagsardeng ti tibok ti puso diay, ah. Bakit nga walang kayo? Aginit ka met, ah. Sabali pay ti anges ko, paurokan. Ha? Ne? Mariusip. Kasdi la nga taray, wanugakon. Payag mo di araw, eh. Di pala to papatay. Sabasok. Madi marawan, eh. Oh. Wan. Balinayn. Bilagayn. Natutukan araw, eh. Sabanan. Ay. Ha? Sakit ng lalamunan ko, Gunyang. Wait lang, bes. Bakit? Naisbuak sa ti pantikon, bes, kakataray. Ukis sa bambes. Sikan sa met ti angseg ken bayuot. Natutudan lang bassit ti pantik, bes. Uraynak ta, na. Ta umisbuak diay pay lang na. Hala, bes. Agananadka, ah. Adu uleg ita. Wen, bes, no adda makitak uleg, isbuak, ta tumarayda. Partakam ngarud a, bes, ta adda pay papananta. O sige, bes, agtallikudka pay lang, ah, baka makitam ni.